Tuminampal sa ibon, manta ibinabantog mo na kayo ang Kristo. To dian nagtampal si mo. Kabos itong ulog-ulog kadtong mga daing buot na sa satuyang paratubos daing girong ni nagtigmok nagtios sanang nagtios. Walay nin mahal na surat sarong santo nagtalastas na kan sakit horasang labat na tinoos nin Mesiyas. Kay tong bangging magdama Dakol paan kakulangan na di na ipinalaman na anin mga propetang mahalan isip ninda ay kulang sa sakit na di mabilang. Tiniyos niyang tampal Kal kay tong banggi natin o dan day masabi mabilang tamalaan kasabihan. Makusog daing kabaran Ansong bel daing pagultan sang uso ni Kristong mahal na kadtong mga tampalasan ari na dila makasaysay ay sa makuring kahapdosan. Andugkol sa hawak naman sa baga sa likodan na day sukat na matugan daim mabibilang isay man na tawong banal. Sa ita sa habayan pa dugkol tumban na di narana pinagtios nga niya di nasukat sabihon pa sa tawong may buot baga. Lutab nindang mababta sa lalawogon pinatama na gibo nindang di makawasa pagkaongis ngaya na day mayong honhon na Man lain-lain na sakit hurasa na di maisip ne kaitong bangging pagpasakit ki Jesus hading malinig dahil sa tawong marupit o bangging kapurupo ngaw mapait daing kabarang Jesus imong inagihan mga paglanghad pagraway kadtong nga tampalasan Jesus an sa imong sakit kulog na dai maisip korderong orog kalinig tawo anghel daga langit ngonya na nginginig
salog sa pakadagatan, minaluhang kamundoan, nintawo ipanambitan, di pagayod makatimbang Jesus kan. Sakit mong iyan Diyos na poon hadi me kagibong bilog na orbe, pinagtios mo ng labi, langhad mga pagduhaginin mga tawong makuri, arin daw nakalagbaga, Jesus di mahurasa na, pagkamuot mong maugma, anbalos labing padusa huli sa salami baga, Diyos na makakamhan, amang may kabagsikan, kami nasi mong linalang, magdalitang mahirakan sa aki, mo alang